Reparando esta secadora Samsung. Necesita limpieza y cambiar la llanta donde gira la correa. Limpiando. Siempre hay que revisar los fusibles y echarle grasa a las llantitas. Así quedó limpia, le cambié la llantita blanca y engrasé las otras dos azules. Terminando de armar, limpie bien todo, engrase todo y revise los fusibles y el calentador. Así quedó, suscríbanse para más contenido.